Kardom Karbi arat do-an lapen YouTube kelang arat do-an aphan. Non alom ilitum Karbi atum sitame YouTuber keman dopiklo lapen anuttin sitame YouTube account dorep tahai. Lasi non alom abangke YouTube along subscriber theklongledet titi. Lasi labangso subscriber kapatheklongle abangsi neli nangpaklang-ikpo, lapen kosonsi paklangkledetji ma, lasi konatsi keber nangji ma labangsi pini neli nangpaklangponpo. First ke la YouTube along damlo. Neli channel along chedampo. Lasi la subscriber abangke kadokave arat ta theklong pronglo, ko-an ma kadokave ta nanglitum subscriber theklonglo. Lasi labangso subscriber patheklongledetji pulote nanglitum konatsi keber nangji ma labangsi neli non nangthanpo. First ke nanglitum Chrome browser along dam-iknon. Lapen Chrome browser along damdetlo pulote nanglitum search-iknon youtube.com. youtube.com nanglitum search-iknon. Barke la search lo pulote dak YouTube nangcheklang-ikpo. Net abangsi slow hoilo, amatsi inglen chatlo. Anparke ladetlo pulote dak nanglitum nangli mena account mate nanglitum a-profile chetheklongpo. Nanglitum zoom vung-ikdet sitame. Lapu athak, ar-e side athaksi adar nanglitum a-channel chetheklonglo. La profile along click-iknon. Lapen profile along click detlo pulote YouTube Studio. Nanglitum ladak la YouTube Studio along click-iknon. Anparke ladak click detlo pulote nanglitum along display nangklangthupo. Net abangsi slow hoilo jo. Amatsi chonghong-ik chat matiklo ke di. Anparke neli asap jo vung-ik chatpo. Nanglitum la aber arvi aside setting option ketheklong do. Lasi ladak setting along ber-iknon. Setting along berdetlo pulote dak nangklangpo. La channel do, channel along nanglitum click-iknon. Channel along click detlo pulote nanglitum ladak kethom option do. Basic info, advanced settings, feature, eligibility. Nanglitum la advanced settings along abang ber-iknon. Dak berdetlo pulote nanglitum la aber vang-iknon, aber an. La subscriber account. Subscriber account abang nanglitum la box along abang untick pidetnon. Anparke pu arep vang-iknon. Anparke la save along ber-iknon. Save along berdetlo pulote nanglitum puthot YouTube along chedam-iknon. YouTube along nanglitum profile along cheber-iknon, your channel. Anparke subscriber abangke thek-ik longlelo. Di. Lasi labang lapuson a-video kelang longverji aphan nanglitum la Karbi Online Services a-channel along subscribe-iknon, lapen bell icon ta ber-iknon, lapen komane bangphu bangphi jongsi voter ID ingbodet ba bank saving account kakhuliji abangphu bangphi sitame nanglitum labangso channel along lapuson a-video longponji, bank account kakhuli ba pine voter ID ingbodet pusitame nanglitum ladak la Karbi Online Services a-YouTube channel alongsi nanglitum labangso video longponpo. Lasi nanglitum labangso channel paderde pin pen subscribe iknon. Lasi pini avideo abangke lapu-ansi kangton ponlo, kardom.